Hera gu interrogation pei ru lei, ne nang, neka, rahang heleume, heluibaume, nang heluibau tewbe ting gu, Hera nai gu interrogation lu lui de mei. Hera dage nang, nang lam rang chi ne mei. Nang heluibau tewbe ting ge. Zai, anui kechîngme lei zeu, hepuipeume, anai gu kelak gu lei ze Hera dage interrogation lui de mei, kebang pung rei mei. Rang ai dibe luigum ze, anui kedei peireige bambe ringting lam ge anui ketai nsam mai a lei. Rasam ge kenu kiapat kai di da, Genesis 3 gu 17 ge anui kiapat kai di de lei. Ziemmena ne hereu ze mbeudui lua ze tew ra hangge pei dai dibe pum de lei, zai chipau pum ze peting petâ bam mak ku lei. Nai kamai â ne kedei nia ne ningsu tew ndi da ze, nang â kedei nia mi dai gu lei. Zang kedeime helat dai gu lei kacheube ze anui Herasam ge ngau de lei. Namai anui ring ze bam ram leine ne kamai â sai dai abe kam lei. Leu sai dai a sika leu se du, naka ring ze bamme kak cha ze, kedei peireige ringbe, kedei peirei ringting kacheu lei. Life on earth. Anui kedei peireige bambe ringting kacheu lei. Zai Ecclesiastes 12 gu 6 kai cheu dai dege, anui tâ ka'nchuak leine zu, anui gu plan leine du, mâ leine, sokam mai lu ze nang kedei niame, nsu ndam mai peu taime tat dai u lei, ze chige lei rang ai kedai lei. Ne anui gu plan dime ne zu anui du teigim chi lak lei. Zai anui pui anui du hung ne du teigim chi lak lei. Anui nâu name, kakat tu hung ne du teigim chi lak lei. Anui ring ze bambe peting sang mai zai ne. Ne nai ka ka tat dai a sika ze anui ring bam ku lei. Zai chuna kedei peireige ring ze bamme ze Hera ne dekau hangge pei mei. Zai anui ring ze bam luage dekau kanang mei chibe ze anui ning ai a hangge cheu lei. Herui ring ra Hera ram tat ka anui sa lei. Zai spuang ze ne anui Rapeu Jisu Khrista saibe rasam lu anui sa lei. Zai ne kedei peireige lungme ting ge keheu kanibe masi masa lei anui sa lei. Ne, herui ring hang kau gene lua, nai dei tew ting ge heu ra, dei peireige ziemmena kat tew ze lungwangme ze. Ene sibe ram leine ze, anui ngka ringbe ting ge tew kam mak kau lei, cheube rang ai nei lei. Ne anui ringbe ze, pemi hung kesangme kau lei Hera mi ngau ge. Zai anui ringbe ze, pemi su kesangme kau lei cheube ze, rang ai nei lei. Anui ring ze bam lua ze, mâ keta dau tewbe ringting mak lei. Tie zai, dui zai, sai a chika bam lei ze, anui mi ringting lei chi mak. Rang leu le sai kam di da. Penâu ku hansung ai lu peu le sai ramme lamui i sa kansui da. MBC ge anui training hangkeu kesui ting ge, hegia ramai tingmuî ne leumpui sai di ze, ningdau lak ta rasam lei i sa kansui lei. Zai nâu ku hang si da ai lu ze, penâu ga ra luage, penapeu guang tui lu ze, penâu ga pemik dui ne, zau ting ze, kiap te lu lui mpat pe la sai diu lei i ngau tau ai lei, tat kai lei. Ne ziemmena seu ta ku lei, mi hung ne du kat tu teigim chi lak lei, Hera ne peting rang ai di mai a. Ne neka anui ring ze bam luage, anui deu di sang lei, anui tau di sang lei cheu ze i rang ai nei lei. Ne mai nang ring la lei, i ring la lei. Anui ringbe ze, Jakob kai rang ai lei, Jakob medai gu 15 ge anui ngau lei, hebei tew wang kum, hebei tew wangpeu gu ku lei, zai kemua lua kai yam pa gu ku lei. Kemua ne anui bam lua bam la ga ne ga dai di cheu ze, haimena ne kemua lam ma chi de lei. Ne anui ringting ne sigum kau se lei. Zai, i lua kai rasam kia pa kai gu lei, ngka ringting lam ge anui si gai rai ra hangge chang lei. Job sambam lua kai kia pa kai gu lei, Job 14 gu 5 sambam. Anui ziemmena dage Hera ne aigum lei kacheube, rang aibe. Job 14 gu 5 sambam i kia pa kai gu lei. Pe gu keringbe tingnaimikpui ramme hangge diegai ’ndi, zai pe gu hekeu ramme riak â ning dage bam dadege, ze Hera dage rang lei. Zai pa tangka patchi lak ra pe hangge herai ramme nang ne sumtip kai ’ndi dadege, ze kacheu lei. Ze nang ga rabe mai, nang hangbe Tingwangbe mai, nang gu pekeu tingnaimikpui, Hera ne tew'ntip kai ’ndibe, nai kachai ra riâ dibe tingmi wang mai â nang sia tangka dai mak ku lei kacheu lei. Ne rehangme du gadau le bui, leume du gadau le bui, ne anui gu ringting ze pemi hung kesang lei cheube aigene, zai anui ’nting tei de lung a ku lei cheube aigene anui chi lei. Zai nang nemai ring ze bamme ze, Psalm number 49 gu 7 gene 9 sang anui kia pie lau. Mi du pa ringbe mi pei lu ring kau ga lei cheu lei. Pe gu keringbe mi pei kau lak lei. Naka nang ring ze bamme pemi hung kesang lei cheu lei. Nang pemi pei lu ring kau mak lei. Zai nang herui ge, nang herau ge gum mak ra du, nang pemi peichi lak lei. Zai ringbe petun mak ra du, nang pemi peichi lak lei. Suamai ge herui ge ring ze petun mak rabe du, Hera dagene. Zai ne nemai nang ring ze bamme du, Hera ne peibe ringting lei kacheu lei. Nemai anui ring ze bambe, anui misui ning tew ze ring rabe mak lei. Hera ne mâ kaka ning su tew a pege bam bei ze, nang hang ai pege bam bei ze, ’nsak kai kau lei. Nang karing ze bam ze, i ring ze bam ze, anui suayime, kelayime sai kam de lei, mâ sime lei sai kam de lei, luirayime, leuyime lei zeu, rahangyime lei zeu, ’nzadun ze ga kam dibe kedei kau lei. Leu zu nemai nang ring luage, kedeime ne teuriau ze ring bam mei, tuakeu ze ring bam mei, leu nang ring ze bam ze, Hera ne peibe ringting lei, nang ne lui lu kau mak lei, nang pemi pei kau lak lei cheu ze, anui aigene chi lei, ne anui ’ngkaringbe ringting ze pemi hung kesang lei. Cheu ze aigene anui chi lu de lei. Zai, suna anui ring ze bamme ze, dekau lau. Hera sang ne rang ai lei. Anui hangge. Namai anui ring ze bambe ringting du ze, divine interrogation period. Cheu za, interrogation na anui chi kam ne lei. Hega tewme mei, mâ ge tew mak meime dage, mâ neu kamibe peting, kebang te mak suage, beu mak lang mak suage mâ, kame pe, tew ze pelam chi ra hangge interrogation tew rasam, nui lesi chime ram ne chi ’ntew de lei. Ne, naka anui ring ze bam ze divine interrogation period lei kacheu lei. Zai time lei kacheu lei. Genesis 3 gu 8 ge anui pie ne chige Hera gu interrogation la lei. Sau dage, Adam dage, zai sau dage, ning dage, a dage. Ne mai anui ring ze bambe Hera gu interrogation period lei. Ne nang, neka, rahang heleume, heluibaume, nang heluibau tewbe ting gu Hera nai gu interrogation lu lui de mei. Hera dage nang, nang lam rang si ne mei. Nang heluibau tewbe ting ge. Zai, anui kechîngme lei zeu, hepuipeume, anai gu kelak gu lei ze Hera dage interrogation lui de mei. Kebang pung ri mei. I ne naka ze interrogation period lei ngka anui ring ze bam ze. Hera dage anui deu tew chi ra, zai Hera kuâ kakai ra, zai nang lam rang ai ra, nang ngka ring lu lei. Nang mingmui dibe mai â wang dai chi lak ku lei. Hera sang ne rang ai lei. Anui Genesis 3 gu, luakai pin sa mai ke lei, kia lu kia pa kai ke lei. Genesis 3 ge. Na anui ringbe ze, pemi hung leibe si lei, zai ne karing ze bamme ringting ze, Hera ne kaki ge dekau laube ze si ra hangge. Adam ne Eve dage Hera ne, rangbe rasam de lei aize. 3 gu 8 ge, acheu ze rang ai lei. Zai chipau mai hegî ge, merie ge Tingwang Hera tatpatbe ’nseu penai seu de lei. Chidadege merie ge, a merie gu ’nreu kangge penai ’mbai bam di de lei. Aize ziemmena gu human nature, zai ne hemui ge guitime gu luilung lei. Kane Tingwang Hera ne ’mpeumi je ku ze, nang daige la lau, ze kacheu de lei. Chidadege pa ne, merie ge ning kuâ seu lu, a pum rua bambe ziegene I hing ze ’mbai di de lei ze kak de lei. I ne interrogation. Ne nemai Adam mâ pelam rang ai de lei. I ning kuâ seu lei, kane I aigumbe, a luilung aigum dibe ziegene I seu ’mbai bam de lei, ze kacheu lei. I aige ’mbai lamui lei kacheu lei. Ne mai anui ziemmena ramme, anui bam rang ma, anui lam rang ma ka, Hera anui dage teleu ai ne lei ba sa chi la lei. Ne nang gu interrogation ze Hera ngai hedau ai lu de mei, Adam gum ze anui lei, Hera kuâ langpeu mak du bam kanzie lei, zai ne anui ze Adam hayi lei. Hera ne, Hera dagene, helung li lu ze, Hera name sang dai ra ngai tew dibe zena lei. Ne Adam dage Hera ne ku sa lei, peu lei, pe bam rang ai lei, zai pa luilung rang ai lei. Ne mai nang I, anui ziemmena ramme, Hera dage anui lam rang mak si lei, zai anui bam rang mak si lei. I aige lamui lei, I aigum kau lei, I seu di lei ni ze, Hera dage rang ai mak lei. Naka Adam dage penai gu interrogation hedau lu ze, tew lu ze, lam chi lu ze, teleu gai dibe anui ngau lei. Genesis 3 gu 21 ge pie keu dai zaine. Zai Tingwang Hera ne Adambe benai penâu paîni hangge hemei gei ne tew lu ba gai bei de lei, ze kacheu lei ni. Zengka, aige I la lei, I ’mbai la lei, a pum rua lei, I ’ngkua seu lu ningsu hing ze, ai mere ge I ’mbai bam de lei. Nang â I tew su laube tew bi de mei, eu lei. Nang ne a pa mang tew pui ne peibe I Hera si tew bi de lei, ze kacheu lei. Confess. Hera suage. Ne ka petu ra ze, Adam tu ra kateleube rasam anui kacheu de lei. Penai, mesimneu ne penai ni tew lu ze, Hera dage dau dai ngam ze, ’mbai ze bambe, ni ze ’ngka hemei gei ne, penai ni hangge tew ne lei cheu lei. Ziane, everlasting life, eternal to eternal. Petew mak ze lung rabe gu, penai dage ringbe, teleu kadaibe du rang lei mai anui hangge sa dezaine, Jisu Khrista anui hangge saibe gene, nei lu ze hemuime ring dai rabe du rang lei. Ne mai, Adam ne Eve hangge meli da, zai meli gei da, mai anui hangge salvation. Zai ne, Hera gu forgiveness, Hera gu kelumbe ngaube. Ene nang gu interrogation ne lua lui lu mei, nang rang kaleu ting gu. Zai mai anui kelak tewbe, anui ring lamui, anui kelak tewbe, anui gu kelak tew lei ze, anui gu interrogation lua ze, ne ka ze sepu gu pie ru te lei chu lei. Nang ring ze bamme ze, nang deu tew ’nchi ra, nang lam teleu ra. Ine kedeiperei gu ringting ze, cheu kela kau mak lei Hera suage. Petâu di kesang kau lei. Zai nang, I nemai ring ze bamme ze, anui sui kai kai ning tau de ke lei. Luk sambam ge, Luk 13 gu 7 ge rang ai lei. Hangkatpeu grepsi merie tew se lei. Grepsi merie tewbe ge, ’mbeusibang kat sa bam se lei. Zai ’mbeusibang sa bambe bang ze, pe sî ’nsi mak se lei. Zai pe sî ’nsi mak kei dege, rang ai lei. Aiza kedei pe bam tew ngga sang de lei. Aipau pe sinchi mak bang za kelat tau ne lau, kacheu lei, kui tau ne lau. Kane merie reibe peu ne, mak kerei lei. I tingkum kai kane, pe bang pi kebau ze, teleu ai rei lei. Chigene nsi mak leu ne, kui tau ra de lei, kacheu lei. Chize mai anui gu ringting du rang lei. Mbeu chi bang ze. Za ya kedei pe bam tew ngga lei, kacheu lei. Mai anui ring ze, ring ze. Kedei mnage tew kateguakbe zena mei, anui ze. Zai dei kakleube zena mei. Zai anui kedei perei. Aya kedei bam tew kengga kau lei, nta kau lei, kelat tau nau cheu lei. Leu zu kateleupeu ne, bam mai ri lau, i teleu ai rei lei cheu lei. Pe sinsibe ze na pe seu du lau. Mâ kung ngan si mak tina kui tau ne ra de lei kacheu lei. Ne mai anui ringbe ze, sinsi a kateleube bang mei, nsikeube bang mei, chi mak ka kelat tau ra bang mei, zena ringting du rang lei chize. Ne mai nang grip chi merie ge, sapembeu chi bang ze, daikau bang mei. Ne nang pe sinsi mak bam le bui lei, leu nang mai ringbe ze, Hera gu kanggiabe gu. Nang lu taube tering dizai na, sau de lau. Lekambeu chi bang dage rang gum ze, kelat tau ndi mai a, kelat tau nei. Ne ngka anui ringbe ze, pe anui reige Hera lumpum wang a si kai lu ring kua mak lei. Keli mak ti ze na, zai ne, sinsi mak ti ze na, kelat tau de lei kacheu lei. Chize mbeu chi bang a pa nda lei, anui zena ringting du rang lei. Ne kedei perei lam suabe, mâ tew kateguak kang tau ngga lei, kui tau lau lei, kui tau ndi mai a, wang dai lak ku lei. Ne seu lei ze kacheu lei. Mai Hera, kuan zai mak pai gene, tewzei mak tewtim du bam de lei. Zai bezei mak betim du bam de lei. Mpak zei mak mpang du bam de lei. Ne aigum ram ze, eu zena ne, saya rang ai dibe luigum ze, saya mai da, rasam ne rang ai dibe ze, sayabe de lei. Kane zu, anui aigum ze, mbeu chi bang na ne pa nda tew lei ne nang mai, daikau bang mei, ne nang ring la lei. Sinsi pe kang ai i teleu rei, chi mak le nam kum na kui tau nu. Ne cheu lei ne mai, nang siak kereu de keu bam leu du, kedeime nang sun dei telum lum bam leu du, nang ring ze la lei, i ring la lei. Mi du kedeime nze riau ku du ga lei, Hera nze riau lu ku du ga lei, anui cheu ze, ring la kam lei. Ne rasam ga rang ai luigum ze, mâ kat ka nang tewsang ai a bamme ring le bui lei. Zai nsi nsi keu ra hangge, ziegene nsak kaibe du bam le bui lei. Ne anui ringting e nsi mak lei, mesang lei, kelat tau ndi mai a ne, kui tau ndi mai a ne, kui tau ne lei. Ntuk dai chi lak ku de lei. Ne mai anui ringbe ze nang, daigume zena mei, grep chi merie ge, kedei tew nggabe, mbeu chi bang mei, daikau bang mei lei nang, nang lei ze ning a bang gu lei, i lei ning a bang gu lei. Anui suayime ga kam ne lau, dei perei tew ze. Anui pui lei ze anui hungsang lei ga, anui peu lei anui hungsang lei ga di da. Nu rang di gum ze, nâu gia ra sua la, nâu gia ra gui sai bam ne tingmui sai di ze. Invitees meramme wang lu ze, mi ning dau lak kai bamme ngau lei. Ze peting sang di lau sui nu Job 14 gu 5 ge rang gum ze, nang gu pekeu a nang kachi lak lei nui, nang gu tingmik ram a nang kachi lak lei nui ze rang ai dibe lu gum ze. Mei am ne lei ze, hegeu am ne lei ngka dai chi lak ta. I lei da, i a nâu ku mai peu sai me. A nâu gia keu i salam tew a ba tei lu lui sai ta me peu lei ze. Zui pe gu tingmik ti lau da, ngau nei mi la lau da, na nâu ku ngau ze. Leu ze i, hegia keu da, hangna nzang keu da, salam tew gu ta, salam tew ga ba tei lu seu sai ta lei peu lei. Ne zena ringting a ne, kelai ne du teigim chi la, hung ne du teigim chi la, kanggiam ne du teigim chi la ku lei. Mai anui ring ze pemi hung kesang ku lei. Ze nang de kau hangge nang sua ra ne nsak kai lu ring bam mei. Nang si kedei ma hangge pei ra tew rie ze nzua kai bang mei. Nsi pa kai rie nsa. Nsi mak leu ne kuito da cheu mei ze anui mâ kat ka anui ringbe ze. Ngka kedei pere anui ringbe ge mâ petau bam ching lei be. Anui hera sang ne chi lei. Ne namai anui Herui ring a lei sa da, Hera gu tuâ ngau a lei sa da, kedeiperei ge heu ze lung a lei sa da. Ne chibe ze, daitewbe ting hang lau, daitewbe luak lau, Hera ram gene tew mei, nang ka anui ringbe ting hang lau. Kela yiabe lei ze, ne ka ringbe ting hang kau lei. Zai ne herui ring ra lung ka teleu a kau lei. Teleu de bam ga lei. Anui Hera sang ne ngaube luigum ze. Galatia 6 gu 7 ga anui ngau da. Mi ne lingbe ze mi ne gat ka de lei kacheu da. Hemeipum sie ge ling aime ze hemeipum gat ka da, herui sie ge ling aime ze herui sie gat ka de lei kacheu lei. Ne Paulbe ne Korinthiame dage rangme luage, pakenabe Korinthiame 5 gu 10 ge lei ze anui ngau lei. Chige ’nchi siak ze Herasam ge rang aibe la lei. Aize i ne kiai neibe za, i samrambe rasam sa mak lei. Kane anui ringbe ting ze, teimi ze teibe pemi hungkak sang lei cheube rang ai nei lei. Pakenabe Korinthiame 5 gu 10 ge anui lu kai kiai ke lei. Anui haimena ne Khrista samrambe bam suage samria kam gu lu daseu. Chidezai mi-mi ge pa ne hemeipum gene tâtew gai ’ndibe luigum ze keyibe zai du, kesiabe zai du, ngau dai kam gu daseu. Zai Matiu 12 gu 36 ge, nang ringbe ting ge nang sabe sam zene nang su tew ’nzei ra de lei, zai chi zene nang su samram mak de lei kacheu ni. Ne de ka anui ringbe ze, pemi hung kesang lei. Hera ram tat ra du ’ngka teleu a kau da. Zai, kedeiperei ge heu ze lung lei du ’ngka teleu a ting da, Hera gu hingnam ngau du ’ngka hang kau lei. Hera ram gene mâ du tew dabe ga lei. Pine ’ngka ringbe ze, herui hangge du ’ngka teleu a da, zai ne, kedeiperei ge Hera gu hingnam ngau du ’ngka, hingnam ngau teleu ze ’ngka ring lua lei. Ne Hera ne anui ringting kedei ge peilung wang aibe ze, pemi hung kesang lei. I Jeremia kia dege ning tau tau lei. Jeremia ge, ziemmena hangge herau dilang suklangbe ze anui pui gu na bam lei cheu lei. Zai chipau gene zuapatme de kedeiperei ringting ngau de lei. Zai Hera tâtew ra du, zai nang hang teleu rabe du, ane zena kekieme pe pui gu na bam gene ga di kau lei kacheu lei, Jeremiabe ne Hera ’nggia sak luage. Ne mai anui ze, Hera ne anui dage anui pui gu na bam gene lupat kai ze ziemmena kat tew ai bau de lei. Ne mâ kaka pe ge bam mei tew lau de lei. Pau peirei gene nang ring ze bam lu ze, nang Hera hangge mai ’ngkau ring lau, ’ngkau tering lau. Zai nang hangge ’ngkau tering lau. Hera gu hingnam ngau gu lei ze na, Hera gu hingnam ngau a tew de lei ’ngka ringbe ting ge. Zai herui ringbe hangge tew lei zai du ’ngka sa lei. Nang ringbe ting ge, nang ne tewbe ze, samramme mai ge si ze, sa rabe kam de lei, ze kacheu lei ze, i Ecclesiastes luka, 12 gu 13 sambam, kiape ham mai gu lei. Ecclesiastes 12 gu 13 sambam. Aige kacheu lei, anui ziemmename, mi ringbe ze rangdibe luigum ze, ketadau tew a kau mak lei. Ziemmena hangge petâu dilangbe, eu keheube du nang lei. Kane zu, Hera ne lunei langbe, ai lei cheu ze, rangaibe la lei. Ecclesiastes 12 gu 13 sambam i kiape kai gu lei. 14 gene kia tat te ra da. 12 gu 14 gene. Hera ne anui tâtew leine peireige ’ngkim ne tâtew gai ’ndibe zai keyibe tâ tew mei nune kesiabe tâ tew mei ze tew gai ’ndibe leine peireige samram gai gu daseu. Aige Hera sam kacheu lei. Zai ziemmename pa ne tew gai dibe, zai mâ kibe bi zai zu, anui â ne si mak kagum, ngau mak kagum ze, tew ze bam ram lei ze bam de lei. Kane zu aige Hera sam ge rangai dibe luigum ze, anui Hera suage tewbe leine, ne ziemmena hangge petâu dilangbe za, Pelane seukam lu de lei. Aipau tedeu ge sa hekap kai de lei. Hera je hingsi lau, zai pe gu samdie ramme reimi lau, aize ziemmena gu petâ pengeu di daseu. Ne anui ringme ting hang du rang lei chize. Mâ leine ze, pedeu petâ, mâ leine ruage, ziemmena hangge petâu dilangme da Hera da hingsi ze lung rabe, ne anui deu tew nchi lu ze bam rabe ze de lei anui ringme ting eu. Eu keheube du petâu di lei, ne Hera da hingsibe gene keheube lei wang lei. Zai Hera ram chang rabe du si gene wang lei. I ne nang Hera suage, ngkimne tew ze bam ram leine lei ze, sipau ram ne lupat kekam mai gu lei ze kacheu lei. Ne namai anui ringme ting ge, kenu ge rangkeu di de lei. Adam gum ze anui lei anui bam rang ai ke lei. Ngka anui ring luage, za anui lam rang ai ke lei. Zai ne Hera anui du teleu ra hangge anui dage, tew ze, anui bamme se la lei cheu ze ngka Hera sam gene anui chînchi chak te chi lu de lei. Ne si ze ngka ringme ting lei. Anui ringme ting hangge, namai ringme gu petâu dilangme da ngka Hera sam lei rang ai de lei. I ne naka anui ringme petâu dilangme za, anui gu de kau hi lau zena divine interrogation period. Aize petâu di kesang kau lei. Hera suage anui deu, anui lam rang ai ze, eu, ei, ya mak lei, eu i lei kacheube ze, Hera suage ngka ringme lua ze nchi ra de lei. Nang ringme de chipu hi ze, naka nang ringme lua de lei ze kacheu lei. Ne anui Hera sam ne rang a dibe luigum ze anui ring ze bamme, ring bam ra gum lei, ring bam mak gu lei. Zai anui pemi pei lu kau mak lei, pemi pei kau lak lei, naka ringme ze mi hung kesang lei cheu ze anui haimena mai ting suage, Hera suage, anui lam teleu lu ze haimena lungmi ze lung ra, Hera ne luneibe rasam lei. Nâlangbe ge Ecclesiastes 9 gu 10 ge i kiap pa kai gu lei. Nang ndaikau tâtew ra ngau mei, sige nang lai kai ze tew lau. Nang tat kai rabe kesaibe ram ge â tâtew ra mei, nune ning ra mei, nune mâ gesibe mei, nune kaningchingbe mei ze ga daseu. Cheu lei ni. Ne anui ringme ting ge, sâu mâ si mei, zai ne sâu peranchi mei, zai sâu kelai mei, zai sâu ndaikau tâtew si mei, zai kedeime nang sung kau nga lang ai mei, zai ngkeu ngkiane ze, lang aibe lang ai makbe tew mak ze, anui ting ze, hena dau ting, ngkau tâtew se, kerang kau pung abe ting, zai rang leu ting ngkau tâtew se, zai ne kelak tewme ting de kau tâtew se, Hera ne anui dage lung a rang aibe anui ting lei tei mi lau, zai kedeime ne, nang aipau tâtew lau ze rang aibe bam di zai zu, zai nang ne tewsibe nang gu talent bam dai zu, nang ringme luage teilung mi ze teilung lau tew lau. Nang mingmui mai a, kaningchingbe du nta da, ngranchibe du nta da, mâ sibe du nta da, mâ leine tew de bam ga lei. Mai nang ring luage tew a sing su pei kau lei. Hera sang ne kacheu lei. Ne anui lungneu gu lei. Ne anui ringting ge, ringme luage, regret, anui suakbe, wangbe zu, anui ringting tei mi makbe gene. Zai herui ge, Hera ne samram abe dau rabe zu, mai anui tâtew. Mâ du ma, Hera pe hung panre tew ma, Hera sang anui kat lui da. Nang ringme ting ge nang ne sabe ze, nang su samram ma de lei, nang tâtew ze, nang su samram ma de lei, zai nang kimne tew dibe leine teipat kam lei kacheu da. Ngka Hera sang anui ngau da, chize anui ringme ting ge tew ram lei. Ne i ne, kating sua pu sam rang ai neibe za ram na nung, anui ringme ze pemi hung lei, anui ring nei lu du ring bam mak ku lei. Ne kamai a tat kam gu lei, ne anui mingmui mak kakge, anui deu. Hera anui kaki anui gu, anui deu ze, rang kaleu ting u, rang kaleu ting u tew nchi tuâ na. Zai ra, kelak tewbe ting, kelak tewbe gu, nang ne ring ze, ring ze bam gu nang gu period, zai nang gu time lungge, nang gu interrogation ze lui kam ne lau. Nsak kai diak su lau. Mui dibe mai a ngka rasam anui sangdibe luigum ze. Zai pa kenabe ge, anui ringbe ting ge, kela i a lei ze Hera gu hingnam tew lung ke lei. Zai ne anui ring luage tewmau tewsai dibe bam zai nzu, Adam gum ze, aige i la lei, a pum ra lei, a bam, nang bam rang ai lau. Wang ze Hera ne teleu gai u lei. Nang ni hangge, mei ge ni, heruibe gum ze, anui hangge, tewkanringme pei gu lei, zai anui gu, kemaube leine, gumsim mai gu lei, teleu ai gu lei, anui ni hangge, sia dai lakbe ni ntui lu ze, anui ring ra tew abe ze, ngka dei peri ge, ring lu de lei. Anui mi mui dibe mai â ne, anui duang gau lei. I a gu experience kesa lu taube la lei. Mina Reverend Molang kat tu bai lei. Ne, pe gu cross ga lei. Mui ting tat ti lei nui ne kacheu lei. Zai ngkai kelak sia sia sum ki du bai lei. Pe gu cross ba ze zai, tinggîm angelme ne pe su suidau ze, tat ti lei nui ne kacheu lei. Kelak sia kau lei. Mâ nui kau zu mâ le nui gung kau lei. Ne ngkatpeu ne, pe gu kesing lei tew mi kesang. Reverend Wala zena ne sapting ze, pe rasam du sa kam lak ta lei. Ne bai dege pe gu cross ga lei cheu lei. Mui kesang lei kacheu lei. Jesuime gu ringting de lei. Ne anui mingmui dibe mai â ne, anui mâ du tew dei sua rabe ga de lei. Mai anui ring ze bamme ting ze, anui hangge Hera ne peibe ting de lei. Nang dage talim bamme du tew mi du, zai ne, nang dage tew a rangaibe ta zu ni tew mi zunne tew lau. Nang kaningsingbe, Hera hangge teilung ai lau, nang hangge teilung mi lau. Pehî nzu di mai â anui su zai ra ku lei, ngka rasam a rangai dibe luigum zeu. Nang ringme ting ge, nang su tew a rangai ta tew mi ze tew lau. Nang mi kammui mai â ne tew de ga de lei, ningsingbe du ga da, meranchibe du ga da, nang heu ra du ga da, chige nang mâ du tew de be ga lei cheube ze kechang de lei. Ne namai tingsuage anui, i ne pau sam rangaibe za, rangai dibe luigum ze, anui kedei peirei ringme ringting ze, petâu di kesang kau lei. Mâ keta dau tebe ringting mak lei, nang pemi ne lui lu kau mak lei. I ne nang ne tewbe leine ze, na ka ze tewbe ting de lei. Zai nang tewbe leine ze ne, nâlangbe mai tew rabe de lei. Nang hangge samramme rabe de lei. Ne, na ka keheube ngau rabe lei ze anui ringme ting ge heu ra de lei. Zai herui ring ra teleu du ngka ze de lei. Mâ sui ge zu anui teleu de ra bam ga lei, nang mai ringme piang de lei, na piang de lei. Ne anui ringme ze pemi hung sang de lei, ram nang ngau anui ring ze bam luage anui deu tew kam lu ze, Hera gu hingnam lu ring lu pei ngau tew ke lei. Anui mingmui leu zu, Hera name chang ra hangge ngka anui ring luage keram ne lung ke lei. Anui deu leine Hera dage tewchi lu ze lung ke lei chibe. Ne ka tingsuage rangai nei de lei. Anui ting